Pi chonghoi lo oi, nang ke ladak nangnuvet le, nangning ke chepa-oi ret ke. Pi chonghoi kalilo ti oi, ne ke, ne kopai si kelangno lo bon. Pisi puji pulo oi, nangthan dak the alam. Pilo nang kopai kelangno ke nang. Thang alam ta avelo ti oi, la ne boyfriend alam pen lo. Eh, nang boyfriend he, keme tangsen lo mati oi, kopisi kenang lang. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Konatsi keme lo ma oi, keluthu det ke lasi cherai pet lo. Bang bang apina nante job ta do, tangka maha ta do, la ante job ta ave, tangka ta ave, keluthu ke la ansi cherai dun pet. To, job ke avelo avelo, tangka ta avelo avelo, labang ke ne thangta pupel he. Sitame bang bang apina ke ningkan isi pen gift ke batai isi an kepi mati oi. Sitame nephan ke gift ta avelo, thangta avelo. Lasi ne ke break up oi laphan ke kaprek si chiri dun rongpo. Lason son apinso ke nang ne nephan thu lok ke. Eh, kalang ma oi. Hello ni, hello, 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 banghini aphanta, hello, hello. Mesen lo ni, nang lason apinso aphan break up dak lo mesen lo. Arloso aphan cho-arju chek pen ke chok kali mati. Alang aning kehang akam ta papur pinangji, alangphan gift pinangji, alangphan pajui dam nangji, ahut pen ke market ta pon nangji, lalo gift kipi ke lake adharon le he, nangli ne pajui dam nangji mati. Mesen lo ni nang laphan break up dak, pinso do-o lang tema. Lahelo ik, ne ke laphan ke break up dakpo, kaprek si chiri dunpo. Break up dak ni la, break up dak lason apinso aphan ke la, chingki kide chelon nai lo. Sitame ison alam nangji bidu ni, nangli pinso kachongvai, pinso keme kachongvai pu amat break up ret ke, mo ke nangjutang ahut, alohi atum pen ta nang ex boyfriend si ong munak pu kalite. Ne he nangphan ison alam nangkipuji puti. I love you. He, ne ke nangphan ning nangdok de. Ne ke ne boyfriend do. Ako ne nangphan ke ne ik si nai chekam bonte. Nang boyfriend le do ta choklo. Nephan le nangchingki do. Halaphan le chekak dang ho. He, chekak ke te chekak ke lo. Nangphan ke nangchingki ke ne boyfriend do putang de lo bo. Nang ke ne ik chekedap, ne ik chekedap, ne ik chekedap lo. Tangte ne ke nangphan ne bong si nangchekam bonte. Lasi kemepo. Nang ke nephan nang bong le nangmatha chetnot. Lalo, lasi kemepo. Tangte bongso, nang la-an kebi arta pen kopusi nang boyfriend kachebi le, nang ik aphan ne boyfriend do pu kachethan ta kehai lo. Pini tu ke nang ke akereng masi dolong lo. Kachelon ta he. Chungkring kalima la jo. Hei, ko Chungkring, nang girlfriend lo ma ko lake? Eh, joklu bo. Tiko joklu, kalang lo, kalang lo. Ne girlfriend lo tiko lake. He, temper glass logai ma logai ge ante nangning along. Eh, logai ge ko joklu, po lo ko lason le nangkarju ke na. Eh, temper glass logai noi ante, logai noi, kalite. Mo nang break up dak aphi, nangning inghang plin plin ajat lo.